3-4 ширээгээ явж байна то. Тэгэхээр нэгдүгээр ширээний нэг фосфор 3 4. За багш таамаг ороход энэ зургууд гэсэн байгаа. Энэ зураг байна уу? Таныг ажиллаж мемод ажиллаад тэгээд энэ даалгаврын ажилтны ус нэгдээ багш заагаад гэсэн байгаа. Ажилтны ус нэгдээ даалгавар. Нэг даалгавар хийж байгаа. Ажил даалгавар нэг яваад байна. За.
없습니다. 지금 너무 오래도 노단에서 오래도 자, 또 어째 세면. 자, 벌써 40일지나 여기서 있었지나. 나는 저 무들을 일찍 알아봤지. 다시도 없을 모습이 없이나 다래. 어찌 다시도 없으니까. 자, 따와님 보스나. 자, 세면. 자, 이렇게 해서 저기서 요는 누가 같은 거 없으면 우울들이 봐봐야 나 그냥 나쁜 오늘의 비트를 못 쓰거든. 알조들이 어서 쓰시다 와. 알조들이 나 박신월 박수님
Kısaca işte değil mi? Dostlar erişime şeylik bir vaktın. Biri yağmur olursa tutursayım valla. Doğru bir çıkınca. Doğru bir vaktı. Yağmur oldu tutursayım valla. Doğru bir yağ katayım çiftçesini. Hadi otur. Bana öyle. Daha keyifsin, kahve olacak.
박신이는 고등어 없어요. 또 고등어 없어? 육 저거 빨아. 책 옷 둘리 싸서 모두 보스니까 싸 먹어. Postala sohbetleri öğrenmişim. Postala gerçekten aslında sen dokçuşta bakın ortaya pişler zaso. Daha ortaya çarpım ben al. Sen de insanımızı sizlerle uğraşsın. Ne çarpımı sana? Hepsi hadi bak baksana. Zaten nekte sen de uğraşsın. Zaten burada bakçı. Kan nekte öğrenme göstermede. Zaten. Daha da kasarayım daksın oraya. Orası bir şeyin orta koyuyor. Bak şimdi rüzgar tutuyorsun ha. Aynı hasar ayarsak, açıkça olsana daha korktu bir şey oldu. Daha sen de daha böyle gözüse karışta bakın. Hatta işte o da şurada daha böyle çıkar. Şurada daha böyle bir altı oldu. Daha sen de kurtarırsın değil mi? Olsun da gitti de bir şey oldu.
ажлаа юу сэтгэл ямар сэтгэлээр за босоод багш та. Агарын окор дэвгэж үзсэн. За өөр хариулах. Өшөө зөндөө байгаа за. Тэг Оо сайн байна. Энэ сайн чисаа юм. Хүмүүсийн цайсан байсан. Өдөр төвчөс хүмүүсийн амьдрал цайсан. За өөр та нэмээ хэлээ. Асаа бүгд цогцоо. За ирсэн. За сайн. За цогцоо төрүүлээ. За цогцоо дөргөөс тааварсан нэг зүйлээ.
자,
sarayısında arkadaşım. 포그스타 우리 건데. 자. Rende soyup sarsa çok olsun. En içinde soğutacaksın. Hayır altı tar, sarşın. Sarçırıldı. Tek üstte bir çeşirden. Sarçırıldı. 내가 사람들을 거의 없다. 어렵다. 거의 없어. 내가 내고 있을 때. 자. 그때 그게 모르.